Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer Tmaziɣt Musawi. Am akken tuɣem tanumi yid-neɣ, nettemlili-d d inebgawen. Inebgawen-nneɣ s wazal-nsen. Inebgi-nneɣ n wass-agi daɣen s wazal-is, imi icudd neɣ yesɛa assaɣ ɣer tmaziɣt. Gar imenza yeslemden tutlayt-agi n tmaziɣt, ɣas ulamma yella d ccix n teglizit, maca yečča-t-id wul-is i wakken ad d-yuɣal ɣer tmaziɣt, imi d ayen nesɛa d ayla-nneɣ sani nebɣa nruḥ. Yak akka, Mass Ṣwaleḥ Mesɛud? Tanemmirt, akka i yella lḥal. Mass Ṣwaleḥ d yiwen seg inselmaden n teglizit, seg iseggasen 80 almi d 95, asmi nessuter nekkni s umussu adelsan amaziɣ, nessuter ad tili tmaziɣt deg uɣerbaz. Iḥettem-aneɣ lḥal ad nili d imezwura ara iruḥen ad slemden tamaziɣt. Tanemmirt. Ihi, akka twalam, inebgi-nneɣ n wass-agi s wazal-is, qqimet-d yid-neɣ si ɣer ticki i wakken ad twalim tadwilt-nneɣ. Tanemmirt-nwen s umata.